Croeso I Coleg Menai. Yma, wnawn ni ddangoswyd chi ein gwrs. Yr adran gyfryngau. Adran lle fydrych chi ddysgu bethau fel golygu. Animeiddio. A gwaith gamra. Ac yma hefo tutoriaid cyfeillgar i'ch helpu. Y Studio Sain. Yma, mae'n bosib recordio llais I fynd gyda'ch fideo. Ac hefyd cerddoriaeth. Gan defnyddio offer Professional. Ystafell arbennig ar gyfer animeiddio. Geta offer tair a dwy dimensiwn I greu ffilmiau animeiddio. Ac ar ôl diwrnod galed o waith, pam ddim ymlacio yn y canteen, lle mae yna bwyd da am pris resymol. A dyna Coleg Menai. Gobeithio eich bod wedi mwynhau weld y gwrs, ac y gawn ni weld chi yma fuan. Diolch a hwyl fawr.